Beredar video viral seorang bocah. Saya akan mengabarkan secara eksklusif video bocah viral yang ada. Trending video about a viral kid. Apa ini? Obok kayak kerbau. Ada kawannya bang. Apa ini? Obok kayak kerbau. Kok kayak kerbau? Tahu crispy. Ada itu ya? Baru tahu ada burung. Run. Siapa ini? Ya halo? Apa betul ini dengan Lukas? Ya. Ini dengan siapa ya? Ini dari podcast Bedi Kok Buser. Anda segera datang ya ke studio kami.